Sapa Santu Jorge ch'as rinnovadu. Cun sa fide chi ana tramandadu sos mannos de s'antiga discendèntzia. Seo cuntentu pro sa preferèntzia ch'a sa piata tua so torradu. E cun s'ammentu 'e sos tempos de prima rinnovo unu saludu in tanta istima. Attraessaricu custu mestieri. B'ap'eo como de isperare pagu. Totu oramai mi dat pena e tragu pro chi lu cherfa faghere volonteri. M'at permissu Giosi Cavalleri su ch'at trafitu s'infernale dragu. E si torro a esprimere custu cantu, gratzie a bois, gratzie a su Santu. In custa die chi oe si festat. A su Santu tessimus unu elogiu. Issu ch'at in su chelu tentu allogiu. Chi forza 'e santidade manifestat. Giorgi in su caddu sempre in groppa restat, no est simile a Zizi e ne a Sotgiu. No ana pius sa conca niedda, sun cumintzende a perder caddu e sedda. Ti paris tue una bianta ispoza. Chi no tenet fiores che in beranu. Eo ti conto pius antzianu, non b'at fiore fin'a paga foza. Ma Santu Giosi Dioclezianu nde l'ettat dae caddu a mala 'oza. Prite podiat cumbattere ancora e del mortu 'e sa vida a s'aurora. Ma Santu Giorgi at meritos pius mannos. S'est fattu forte cun sa fide pia. Mia. Nois non semus beru in s'eresia, però bestidu amus ateros pannos. Deo in su cursu de sa vida mia ocannu apo compridu sessant'annos. No isco in s'esistèntzia tota canta si nde connosco àteros sessanta. Ch'est passada sa tua primavera. Ma no ses de s'istiu in s'istajone. E si cheres campare a bon'ispera Trabagliadilu de pane unu 'uccone. Ite sa nostra est una carriera chi no si andat mai in pensione. Chie ingaggiadu in sos palcos si acciappat devet cantare fina a cantu b'apat. Si naras chi est gai su destinu. So già decisu a ti dare rejone. E si ideadu custu amus caminu. Est diventada una professione. Si no amus dirittu a pensione est veridade a cantare continu. E deo canto finas a su die chi benit s'ora de cantare a mie. No ti ch'as a bessire dae impicciu. Dannu ti ses fattu cantadore. Si cheres pane de bonu sabore no abbandones s'arte pro capricciu. Ca innanti esistiat unu dicciu ch'at nadu cantadore pedidore e no lu cherfat Deu in su futuru d'andare nois a pedire puru. Chi a cantare ancora est necessariu. Non creo sia mai una minetta. Su cantu nostru no mustrat vendetta. E su pubblicu ascultat volontariu. Ca pro cantare in domo su vicariu menzus chi in palcu cantet su poeta. Si. bi at interru e cando cantat issu tocan ferru. Est cussu puru de pònnere in contu. Dae issara pensadu no bi aia. Andende già si che est sa vida mia. No lu so de innanti abile e prontu. Ma isco chi sa sarda poesia si patit avviende a su tramontu. Deo no so pius a s'aurora ma s'apo forza ap'a cantare ancora. No as a esser sole a su manzanu. Però non paret sole tramuntende. Est totu giustu su chi li ses nende. Lu riconnoschen chi ses antzianu. Però Santu Frantziscu Assisianu at abbratzadu sa morte cantende. E si li diat bussare in su futuru abbratzala cantende tue puru. Non so deo pascenscia frantziscana. Sordo me ancora non l'apo indossadu. E lu so de dogni essere attaccadu a sa nostra terrena vida umana. Già mi nd'abbizo chi so imbetzadu però de morrere no nde tenzo gana. E si podia ispostare s'orariu non li ponzo sa prima volontariu. Non morzas pro sa sarda poesia. Ca diat esser grave sa ferida. O est in paga cosa reduida. S'est ascrintu su campu 'e fantasia. Deo tantu 'e restare in cumpagnia t'apo a pregare chent'annos de vida. Ca sos chi ti an bravu riconnotu naran si moris tue morit totu. Deo. Edade mi ponet paura prite so sempre avanzende in annos e a nde nascher de poetas mannos ses mesu ribella a sa natura. Poite sos paritzos chi connosco mi parit totu roba 'e sottobosco. Non podene pigare a sos altares. Ne raighinas in terrinu duru. Tenen cussas piantas esemplares. Chi cheren isfidare su futuru. Sun mancados sos chercos seculares. Como ses sottobosco tue puru. E gai at a finire Peppe Sotgiu, no b'at ateros chercos de apogiu. Si no lu naras po mi dare agheju. Ti poto dare soddisfatzione. Naschet una pianta 'e cherchizone, creschet bessit pianta 'e grande preju. Ma s'andas a levare su teju comente naschet in sa 'idatone. Si lu coltivas e l'abbas assai ma pianta no ti faghet mai. Non penses deo su chercu distrua. Però prima su giustu nende fia. De sas piantas de ogni genia at a dare dognunu s'umbra sua. E deo resto in mesu a s'umbra mia, no cherzo istare in mesu a s'umbra tua. De s'umbra tua nde fatto de mancu, ti apo a crescher solu a su fiancu. Fininde la cun custu tichi taca. Tando mi as peruna non nde naro. Su 'entu a sa pianta ponet taca. Ti lu confirmo e ti lu dichiaro, ma da chi cresches de a mie afaca de unu pagu de 'entu ti reparo. E gai podes essere pius mannu ca sa tempesta no ti faghet dannu. Non cherzo. Pro fàghere a bella protesta. Ca no bi nd'at motivu de protestare. Ma non tentes su pilu de tocare ue ses collocadu firmu resta. E l'iscas sas piantas de foresta chi si faghen riparu totu umpare. Ue su 'entu riparas a mie, deo calchi 'entu lu riparo a tie. Tue ses Zizi e deo so Sotgiu. Pro volontade in campu ancora reu. E sa Sardigna m'immagino e creo chi m'at a dare unu pagu de elogiu. O gai narat da chi morzo deo a chie agatas puntu de apogiu. Modera·li sos tuos movimentos s'est espostu a trintaduos bentos. Ma Zizi dae Sotgiu no ti suet. Mancari Sotgiu nde tenzat valore. Pro chi in sos ratos dimustret vigore. Comente ogni pianta la concluet. A una tzerta edade si nde ruet, restat ancora sa pianta minore. Zizi pianta minore est nende in maju, a da chi morit murru benit baju. Da chi lasso sa vida in abbandonu. No ti riparas a perunu 'entu. A chircare apogiu est tando in donu totu s'anna 'e su tando in chimentu. E si lezerat su pensamentu assazare unu ticu 'e late 'onu. Disizas cuddu nostru late antigu ca t'an a dare late 'e crabu figu. Ma Peppe no mi digas a su pagu. Como totu sos dubbios distrue. Non nelzas chi allatadu mi as in cue, eo puru mundu m'apo intregadu. Si fis bistadu a mi allatare tue, m'aias dadu sempre latte malu. Ma su ch'at fìgiu tou no lu leo, su latte 'onu mi lu chirco deo. Ma una cosa narrer ti cheria, no la lasso s'idea in abbandonu. Ponindemi sa marrania. Si 'ides unu ticcu 'e latte 'onu l'as a chircare in sa titta mia. Ma si cun me cust'annu no cuntrattas mi deves narrere inue l'agatas. Non ti 'antes su premu tue ebbia. Chi non ses de sos palcos su padronu. E non ti alzes cun sa fantasia ne ti cunfundas in cust'arrejonu. A mie unu ticcu 'e latte 'onu mi l'at dadu s'asinu mama mia. E no det benner mai trascurada latte menzus de cussu no bi nd'at. Nara su latte m'at dadu mama mia. Dae su sinu cun totu su coro. Sas mamas totu a sos fizos insoro an dadu latte de cussa zenia. Ma tue da sa terra 'e Baronia as chircadu su latte 'e Logudoro. Invochende a calch'ateru pastore ca su latte un'ateru sabore. Nois no biamus latte diferente. B'amus pastura 'ona, ispiga e fenu. Ed est pro cussu chi canto serenu mancari a tie palza prepotente. Ma tue pares nende a custa zente chi as sutzadu sempre latte anzenu. Cando perdes in palcu dogni prou si naras chi su latte no est tou. Non naro chi peleadu ti apo a trazu. Cun sa fortza 'e su meu passu istancu. A manu tenta non ti leo nemmancu ca podes solu fagher su 'iazu. Ma ses bennidu a su nostru fiancu ca finas as cambiadu su limbazu. E diventadu ses poeta intreu, ma malas pascas no torres a Deu. Pro su limbazu non nde fetes casu. Non podia restare surdu e mudu. Ma senza tennere ne ispada ne iscudu mi so da Baronia persuasu. A su Parnasu. No est a mi esaltare custu die, però m'agato in altu cant'e a tie. Ma da chi altu che ses a in susu. In sas vetas de su Capadue. Si su Parnasu ch'esserat incue. Fatt'e iscaladore bonu a susu. Ma a fiancu nostru 'ennidu tue valore t'ana dadu de piusu. Non mi nd'importat s'artzian sas boghes o chi la troghes o chi non la troghes. Como m'as a giamare unu esaltadu. Ma non so esaltadu e ne illusu. Ca deo sa modestia l'apo a usu, mai m'aggiungo un'ateru gradu. Ma si mi an dadu unu gradu in piusu est signu chi mi l'apo meritadu. Si custa fama ispalta est in totue, prite oscurades chi la cheres tue? Fimos sena esser insolentes. Però mi la puntes sa pistola. Ca ispumas in sa sala iscurre bola orgogliu 'e paesanos e parentes. Però t'ammenta no b'at istudentes chi no an tentu Mastros de iscola ca no che poden pigare a sos astros senza s'isperienzia 'e sos mastros. Non tenzas de pistola pauria. Similes cosas mai dichiara. Pius a prestu a ruinas li nara chi b'at in palcu tanta simpatia. Deo ti punto sempre in dogni gara tantu rispettu cun s'istima mia. Però ti poto narrer de seguru chi de latte as bisonzu tue puru. Cando ziro sa parte chi apo tentu no isco mancu in ue mi che imbolo. Ch'arrividu est su primu argumentu a mie an dadu su sopra su oro. Osservende su globo in dogni perra est meu totu su chi est subra terra. A dare custos temas an conclusu. Sos chi an organizadu sa disputa. E una parte pro dognunu est ruta a chie mancu a chie de piusu. A Sotgiu li est tocadu su 'e susu, a mie mi est tocadu su 'e suta. Como mi tocat de fagher istrada, ischire suta terra it'est chi b'ada. Esaminende tota sa natura. Su ch'apo in mente mia immaginadu. Ca in sa parte mia mi at tocadu parte de cosa modde e cosa dura. Osservas una tanca, unu cunzadu, daghi la 'ies garriga 'e pastura. Po sas bamas est che su pane in mesa, canta bellesa e canta richesa. Si cheres in su monte o in sa serra. Totu ti apropria comente as pretesu. Deo non nd'apo a fàghere cuntierra. Apo a restare de su globo in mesu. Inue naran su nucleu 'e sa terra est che vulcanu eternamente atzesu. E cussa caloria in dogni iscena t'iscaldit che-i su sambene in sa vena. Su chi b'est intro no s'ischit ancora. Est che-i su misteriu lontanu. Tando sa parte mia. Cimolinde su logu istan attentu chi sas campagnas diventeran metas. Già as a bider noas sas pinettas in cantieri si Rimboschimentu. Cando b'andat s'umana parentela a si godire sa mia umbra bella. Si est a fagher sa proportzione. Su tema tou paret impotente. Ca sa richesa 'e dogni natzione est in sutta sa terra solamente. Nara in Sardigna chin s'Igresiente da ue nde an bocadu su calvone. S'est chi l'an agatadu sutta terra o puru fit in punta 'e calchi serra. Ma inie subra terra in cussu situ Istabilimentos fatu b'ana e-i su chi m'ispetat de diritu no ti lu poto dare a bona gana. As 'idu s'intrea razza umana chi subra terra si faghet s'abitu. Sutta terra est sa tana 'e su mazzone e-i su nidu de su tilingione. Custa pariat a mie un'isfida. Però s'isfida est vana, cunsidera. Como sa razza umana l'as unida pro ti difendere a donzi manera. Sa razza umana est subra sende in vida, però sa vida umana est passizera. Cando sa vida umana 'enit distrutta, riposu agatat de sa terra in sutta. Faeddas un'iscena dolorosa. Pagu ti sigo in cussa filada. A daghi est sa carena pudrigada sutta terra bi restat paga cosa. Subra faghen de marmaru una rosa ca ischit sa zente chie b'ada. E-i s'ammentu 'e su genere umanu bides in s'istaenu o su beranu. Ma prite custa iscena mi as citadu. Chi favoris a mie in s'arrejonu. Prite daghi as a esser suterradu in sa gloria as a tenner dignu donu. Cando fis susu ti an dispretzadu, cando ses suta naran chi fis bonu. Cando fis susu non ti an tentu afetu, cando ses suta ti usan rispetu. Nessuna rughe bianca. Subra sa terra pro la 'ider totu, ca sutta terra nisciunu est connotu da chi si mescian sos ossos a pare. Ammenta de sa patria s'altare est in sa tumba 'e su milite ignotu. L'an postu in altu in su Vittorianu pro lu 'ider sa zente dae lontanu. No insistas collega in sa disputa. In su milite ignotu in cumpagnia. Bie sa zente chi in sa giovania est finida in sa gherra a fogu alluta. Ma subra de s'altare est pedra ebbia e su milite ignotu dormit suta. Non ses dende a sa pedra su valore, a su chi est suta ses rendende onore. Comente as fatu a connoscher sa bara. Daghi inie bi passas pius tardu e li usas rispettu e riguardu a su mancu una lecchia li naras. B'at una lastra 'e marmaru 'e Carrara o una lastra de granitu sardu e s'urtimu lu leggere ogni die bi an iscrittu su nomene inie. B'as iscrittu su numene e sa data. De cussu chi su sambene t'at donadu. Cando una proa nobile l'at fatta, tando l'as veramente premiadu. Una medaglia de oro li as dadu, una rughe de ferru, una de prata. Ma narami collega a bonu coro, chie ti at dadu ferru, prata e oro? Sutta terra che s'oro e-i s'argentu. Cumbenit però ch'ateru ti proe che subra terra un'istat avvilimentu chi tribagliadu l'an eris e oe e a daghi immortalan un'eroe li deven faghere unu monumentu o si nono l'intestan una via sempre in susu 'e chie sa Sardigna. As faeddadu de istabilimentu e deo propriu cussu ti fentomo. Daghi s'ispuntu dadu mi lu as como. Precisu ti rispondo in su momentu. Guai chie faghet una domo senza bi ponner bonu fundamentu. Si no inutilmente la costruet, si no b'at fundamentu si che ruet. Istrattu de cimentu armadu, su bentu no la ponet in guai e-i sa domo no nde ruet mai. Non ti podes collega assicurare. Ca pure de cussa domo genuina. Si su 'e fundu benit a mancare tota sa domo andat in ruina. Si cheres in sa domo una cantina in sutta terra deves iscavare. So deo chi ti presto cussos benes prite si no cantina non nde tenes. In sas cantinas de s'era passada. Fatas cun trabaglios e suore. Però como bisonzu no bi nd'at si b'at muros de largos ispessores. Ca bi ponen susu sos motores e bei s'aria conditzionada. Cun dogn'aria frisca e genuina senza mancu falare a sa chentina. Deves calare non nde fetes gherra. Ca est su campu meu principale. Sos ingegneris fin in cuntierra pro su progetu insoro colossale. Pro unire sa Francia e s'Inghilterra fagher sutta su mare unu canale. E si s'avveran sas previsiones cun megus unin cussas natziones. Finimos cust'armoniosa gherra. Chi non nos an mancu 'ettadu manos. A mie mi appartenen sos pianos da sa collina a sa punta 'e sa serra. E dia cherrer totu sos umanos agguanten ancora subra terra. Da poi a sutta su regnu 'e Bernardu chi bi potan andare pius a tardu. Si pretenden a fagher sa finale. No cherzo a mi giamare ribelladu. Ca si an cussa fine decretadu a cussa fine accetto puntuale. Sa 'olta 'e su diluviu universale totu su tema 'e s'ugiu an allagadu. In cuss'ora l'an postu in tribulia ma deo so restadu su chi fia. Sa zente est parlende. Sa puntilla. Chi faghiat su sonu 'e calamida. E nois como in sa nostra pariglia sighimos a cumbatter custa isfida. No isco chie at a benner cun megus ca m'est tocadu a torrare in dasegus. Est finidu pro nois su riposu. E devimus in gara prosighire. Ma de sa terra chie at a ischire s'est susu o sutta pius valorosu? Como in s'idea de bos divertire ch'ana dadu unu tema curiosu. Su tema chi apo deo sorteggiadu andare a dae in anti mi est tocadu. Oriolu mi pone E pedina. M'arrivo a ue chero arrivare. Ca unu chi at malu su destinu diventat si lu podet iscansare. E unu si si perdet in caminu tando a in segus tocat a torrare. E su chi at fatu lassat a coa chircare devet una istrada noa. No as nudda collega esageradu. Sa veridade ses nende a sa zente. Però si no isbaglio tenzo in mente su destinu in s'ottava lu as citadu. Si b'at destinu pro dogni vivente dae su primu die est decretadu. E cussu at a restare sempre gai e a in segus no bi torrat mai. De allegria intonare un'innu. Dia cherrer continu a s'altu Deu. Passadu sos setanta cherian essidos da chimbanta. Ma prite ancora no as avantzadu? E de sa vida su caminu lea. Cando s'edade avantzat no est fea, signu ch'in vida contas fortunadu. Lea s'esempiu dae su soldadu ca daghi est tempus firmu in sa trincea. A daghi avantzat contat binchidore torrende in segus contat perdidore. Sa trincera 'e sa pena sa pius crua. Ca est mala rifletti e considera. Paret colore de una bandiera ma podet cumbinare beste lua. E dia cherrer dae sa trincera torrare in segus torra a domo sua. Proite in domo rifletti e ritene mi paret chi si bi istet pius bene. Torrende in segus mai ti an resu. S'onore chi podias meritare. Est comente Colombo genovesu cando tres meses bivit in su mare. S'equipaggiu timinde si est arresu, totu cherian in segus torrare. Andende a dainanti an tentu onore de isbarcare in Santu Salvadore. Ma nemmancu triunfos at acoltu. Colombo de cussu no nde at neghe. Ca no at ogni causa risoltu mi cumbenit chi ateru l'ispieghe. A daghi 'e su mare a forza deghe est menzus chi che torres a su portu. Ca andende a dananti no as cumpresu b'at perigulu 'e che restare in mesu. Si tue Peppe non benis cun megus, no as a esser mai campione. E ne den bider sa distintzione, zeo mi umilio e benzo cun tegus. Cesare a cantu. De su Rubicone che tue no bi torrat in segus. Ma sa legione a issu ponet fatu appena isclama chi su dadu est tratu. No est sempre sa gherra conquista. Tocat chi un'ojada a totu diat. Si ti ch'abbizas fora dae vista, lassala de gherra. Sas manias. A daghi b'at perìgulos in vista torras in segus a sa retrovia. Gai nemmancu sa gherra est perdida e tue intantu ti salvas sa vida. Non dipendet ebbia pro gherrare. Tantos esempios bi at de ponner mesu. In zonas de vicinu o de atesu andare adainanti est de ammirare. Ca si su tema benzerat cumpresu no b'at motivos de l'ispiegare. Andare adainanti est aumentu, torrare in segus semper fallimentu. Narrer ch'est fallimentu tenes totu. E non ti deves dare cussu 'antu. Tue sa parte mia grande importu no ti velen sos ojos de piantu. A daghi ch'accumpagnas a unu mortu torras in segus dae campusantu. Non tiat esser bella un'allegria b'istare a li fagher cumpagnia. Su campusantu non ponzo in olvidu. Ma ses tue chi perdes in s'isfida. No est a mie chi as sepellidu, ma est sa parte tua sepellida. Ca da su die chi tue fis naschidu, torradu in segus ses a custa vida. Ecco comente su tema risoltu, appena ses naschidu ti ses mortu. Ma non nde fatto 'e sos mortos istrage. Ch'ateru ti devo ispiegare. Mi tocat chi unu pagu t'incarara t'incoragge chi su caminu faghimos umpare. Daghi ch'intras. Sa macchina in garage comente faghes a nde la 'ogare? Si no torras in segus che a mie ti tocat chi la lessas sempre inie. Pares faghinde mannas propagandas. Ma a mie non mi pones in anneu. Si como a su garage mi che mandas no at a esser su momentu feu. Ma fingi s'ogiu in su garage meu chi deo b'epo postu duas serrandas. Torrare in segus pagu m'interesso, in d'una b'intro in s'atera besso. In duas giannas rues in difetu. Cussa mi paret una pantomina. Ma faghe chi sutzedat e camina chi as a fagher unu bonu tretu. Ma s'arrivas a s'oru 'e sa raina no ti cumbenit a ch'essire 'eretu. Tando in sa retromarcia ti guida si ti la cheres sarvare sa vida. Ma d'ite nde faeddas de motore? Mustras chi tenes paga fantasia. In sas veturas de ogni genia an solu a mie dadu cussu onore. Conto de chimbe marcias possessore e tue nde possedis un'ebbia. Deo che so intradu in maggiorantzia, tue che ses bintrende in minorantzia. Ma in minorantzia so como. Non mi faghet peruna impressione. Deo 'e sa retromarcia ti fentomo chi ti salvat in d'una occasione. E torrende a in segus su grifone tue aberis sa gianna 'e domo. E daghi l'as pisciada in giru bae torrende in segus neo passa giae. Nara comente cheres ch'ispieghe in su tema sa sorte no as tentu. Andare a dainanti est aumentu. E non deves a mie dare neghe. Deo pastore tenia un'elveghe andende a dainanti nde apo chintu. Tue pastore de mala fortuna da chentu elveghes ses torrende a una. Ma sas belveghes las apo connotas che las lasso in campagna. Cosas a nàrrere apo isettu, no so in grana, are tantas lotas. A daghi ti che corcas in su lettu nara comente ti nde bogas sas botas. Ca deves copiare dae me torras in dasegus cussu pè. Ma prima andende a innanti as dadu prou. E sas botas ti as postu a manzanile. Como cun s'argumentu resta umile e no istes chirchende pilu in s'ou. In macchina sa balla 'e su fusile si ponet fatu a su tema tou. Daghi isparas e bessit dae inie torrat in segus e bochit a tie. Già no mi perdo in d'una iscaramuccia chi m'at dadu su fusileddu. Ca m'interessat fina una cosuccia de custu ti nde devo dare prou. Si no torras in segus sa cartuccia comente a carrigare dae nou. Ses unu catzadore a mesania t'isparas unu tiru ebbia. Tue non pares bonu isparadore. Mancu sa mira forse fit segura. Si sa cartuccia isparas cun premura. Su gestu de andare a tant'ore. Cando est torrende in segus ti figura appena nde la ispinghet s'istratore. Perigulu che prima no bi nd'at, contat una cartuccia già isparada. Ma se sa parte mia bi rifletto, si no de catziare as già finidu. In sa parte tua non mi chetto, mancari gai fusiles nativu. A daghi 'ettas su didu a su grilletto cando torras in segus cun su tiru. Si comente fatt'eo non lu naras, seguru chi Bernardu no isparas. Ma deo conto bravu catzadore. No b'at bisonzu de mi cunsizare. Su fusile connosco e-i s'usare, calibru mannu o calibru minore. Pro isparare b'est su percussore chi sempre a dainanti devet andare. E pro cantu in dasegus torrat gai, unu fusile no b'isparat mai. Si de de pessima razza proite maladia bia provvista. Tira torrende in segus sa tenazza ti nde 'ogat sa Su dentista o non ti l'at a colpare a malteddu a ti che la 'ogare in su cherveddu. Mi paret s'argumentu finas tristu. Però da chi lu pones in sa lista. Deo no ap'a èssere Gesu Cristu. Chi t'apo a dare sas de dentes provvista. Ma. E ses gratu ancora. Torrende in segus sa tenazza sa dente nde la podet bogare solu a fora. E si non ti ponet sa tenazza in guai sa dente la te l'at a cambiare gai. Ma ite ses fatende sa minetta? Chi a mie non podes intaccare. Cando andas a sa mesa a mandigare. Cando leas in manu sa furchetta. Tentas a innanti 'e la mandare cando arrivat a bucca bi est sa petta. Issa ti apporrit custa cosa e cudda cando torrat a in segus no bi at nudda. Ma non mi podes in su fari fari. Prite tantu su fogu no est su tou. Po ti campare bi cheret dinari ca dogni merce at su preziu sou. A dare in bucca che as postu su prou su prou nde torras in dasegus su bocciare. Poi no as a crere chi sa furchetta che l'ingullas umpare cun sa petta. Iscunvintu chi como mi as rispostu. Però non so decisu a l'accettare. E anzis ti rispondo a dogni costu, sa frase tua est de contrariare. Cando su brou in bucca che as postu devet a dai innanti caminare. Su tema meu cheret ubbididu, si non si no est bintradu nd'est bessidu. Calchi 'olta t'agattas a disagiu e ateru remediu non b'at. E lende s'ispidale s'affilada non ti devet mancare su coraggiu. S'as mandigadu cosa variada già ti faghen su gastricu. A ti salvare su meigu resessit inue ch'est bintrada fora nd'essit. Ma ite b'intrat como s'ispidale? Tue mi pares tropu esageradu. Ma lassa su chi in buca nd'est bintradu chi sigat su processu naturale. Si sempre a dae in anti as caminadu lu ses seguru 'e non t'intender male. Torrende in segus tando est premurosa s'idea chi at sucessu calchi cosa. Torrende in segus cun maridu sou. Ch'at visitadu inie mi at su capu. Ma cambiare cherio però po aer unu campu in totu iscapu. Comente a terra su tirapu so po nde tirare s'ampulla unu tapu. In giru 'e sos amigos si ti aciapas torrende in segus su tapu l'istapas. Chin su tapu non faghes niente. Deo a sos tapos non bi so pensende. Ma s'andare a davanti est diferente e cantas cosas bellas ti est mustrende. Osserva chi s'elettrica currente cando andat a davanti lughe est dende. Cando torrat a in segus an connotu faghet cortocircuitu e brujat totu. Va bene cussa frase no apo acoltu. No isco a cale parte si apartenit. L'isco chi sa currente andat e benit poite an ligadu s'at risoltu. Sa sa biga una conca 'e mortu a b'andare a dainanti no cunvenit. Torrende in segus est cosa gradida gai ti podes salvare sa vida. A mie mi an sempre preferidu. E custu tema meu est cumandende. Andare a dainanti so nende chi l'at su tempus puru istabilidu. De su relozu sas fritzas as bidu chi sempre a dainanti sun andende. Si ponen fatu a tie in calma o presse, su relozu caminat a s'imbesse. Como. sero e a manzanu daghi est torradu in se e busco sa manu. Sa manu conta bona servidora. Est issa chi nos guidat fitianu. E su cuncettu tou est istranu cando a certare ti cheret s'ora. Si a davanti no b'intrat sa manu a fogu un'orologiu solu no bessit fora. Pro ischire s'orariu in su momentu deves fagher su primu movimentu. E sa rejone est tra bonas e malas. Finimos in manera armoniosa. Est comente sun fatas sas iscalas libros de poesia, iscienza e prosa. Andare innanti o a torrare in palas a mie paret sa matessi cosa. Dognunu cumbattinde bi peleat sigundu sa parte chi la leat. Si cheren su tema terminadu. Abbandonamus sa rivalidade. Però si totu 'enit osservadu deo possedo menzus propriedade. Su mundu at addananti caminadu at connotu progressu e civiltade. Torrare in segus no bi nd'at motivu est torrare a s'istadu primitivu. Torra como a cantare sa duina. Ca sa zente finire est in attesa. Sa zente paret nende in cuntentesa cando torrat in segus Cicciolina. Su pane biancu e sa farina mi paren isparinde dae sa mesa. Ma Cicciolina como lu est cun megus in Parlamentu non torrat in segus. A la lassas istare a Cicciolona. No est ne signorina e ne signora. Però sas manos avanzan ancora an connotu a Cicciolina 'ona. Issa 'e sas tittas suas est padrona e ne las podet giugher sempre in fora. Non torren pro sa fritta in Parlamentu cras si cundenitta. Ue sa manu podet avantzare. Gioia at a dare soddisfatzione. Mi paret chi sa nostra natzione cussa in segus l'at fatta torrare. Non solu a issa poden arrestare cantos nd'at de che ponnere in presone. E finamenta Pannella at bidu ca l'at s'ora at su partidu. Ma s'iscandalu est nudda e cicciolina mi paren peus sas presones d'oro. No so pensende a sa busciacca insoro ne b'ando po lis ponnere una mina. Però bessida a campu est sa faina de sos ministros cun pagu decoro. Ma mi paren faeddos istranos sun su mele si linghen sas manos. Tzertu chie 'inari at disizadu a calcunu s'orija nde at segadu. Como cantamus una battorina. No creo tue sos malos do me. Est mezus meda chi non nde fentomes ch'est disonore, birgonza e ruina. Como cantamus una battorina. A la cantamus una battorina, ma pro s'orija mi paret istranu. Non podet esser de un'essere umanu, podet esser orija molentina, a la cantamus una battorina. A la cantamus una battoretta. E cambia cantende mestieri. Pregami Santu Giusi Cavalieri diat a totu salude perfetta. Como cantamus una battoretta. A la cantamus una battoretta. Chi ruvet s'antigu capitanu. In totu cantu su lidu isolanu no b'epat pius odiu ne vendetta, a la cantamus una battoretta. A la cantamus una noitola. Dognunu crescat in propriedade. Spero chi siat fatta in s'onestade, poite cussa est sa mezus iscola, como cantamus una noitola. Fama fiat. In su triballu fortunadu siat cuddu chi faghet de arte campagnola, a la cantamus una novitola. A la cantamus una paesana. Ogni progetu e bene at a resèssere e daghi b'est sa paghe e su benèssere vivat s'umanidade allegra e sana como cantamus una paesana. A la cantamus una paesana, vivan felices minores e mannos. E in ruinas nessi pro chent'annos mai sonet a mortu sa campana, a la cantamus una paesana. A la cantamus una furistera finas in dogni istadu su degogliu e no iscrian pius unu fogliu in sos giornales de cronaca nera como cantamus una furistera. A la cantamus una furistera. Sa ua paghe regnet sovrana e perfetta. E Santu Giorgi in sa celeste retta ascurtet ogni mama sa preghiera, a la cantamus una furistera. A la cantamus una frust'istriglia sa zente chi a chent'annos duret bia. E no passet mai in farmacia nemmancu pro leare una pastiglia como cantamus una frust'istriglia. A la cantamus una frust'istriglia. Dognunu torret sempre a bona idea. De ruina sa 'idda tota intrea chi formet de armonia una famiglia, a la cantamus una frust'istriglia. Fìmula cun una tarantella. Dogni parte de torret siguru. In sos peus momentos de iscuru siat Giorgi sa luminosa istella e la finimos cun sa tarantella. Finimula cun una tarantella. E gai in palcu cessat ogni isfida. Cantos passos ponides in sa vida bos restet Santu Giorgi a sentinella e la finimus cun sa tarantella. Lassemi su trundi Dioclezianu. Giosi sa breve istoria as iscritu. Cun su craru Edipu o capitanu Servi s'imperadore in dogni situ. A caddu cun sa lantza acuta in manu as su dragu infernale trafittu. Dae igue iscadenat su conflittu ca no podias esser cristianu. Lusingas e promissas ti an fattu. Aumentos de gradu e sognos d'oro fragellos ma issos non bi aderin. Retzire su martiriu ses gratu C'a Cristos amas cun totu su coro su samben innotzente tou oferis. De sa dotrina estremu difensore propagadore 'E su santu Vangelu de sa tremenda morte no as paura. E a ruinas cherias sempre amore apagat ogni brama e dogni anelu no lesses maladia sena cura. Annadas bonas continuamente imbia e allontana sos afannos cumpensa Dogn'ispètzia 'e fadiga dona totu serena esistèntzia. Pòpulu comitadu e presidente. Ti rinnoven sa festa oltre chent'annos. Gradesside un'istrinta 'e manu amiga, parto cuntentu 'e sa 'ostra accoglienzia e bona notte e bona permanenzia. Distintu Generosu, intelligente. De bellu aspettu e de cultu paganu. Li sottamissa Dioclezianu. Sa lughe 'e su Vangelu. Santu cristianu illuminadu ti at anima e mente. Mia. Cavalieri de Cristos Redentore. Mia. Chi cun su dragu as binchidu sa lotta. Salvende tanta zente in su terrore. Sa rughe beneitta 'e su Golgota t'at postu in urtu cun s'imperadore ca non fit in cuss'era riconnota. Abbratzadu as sa pena capitale. Innotzente su sambene as versadu, martire d'unu nobile ideale, gloria t'incoronadu. Manda bona fortuna in generale a Ruinas chi oe ti at festadu. Celeste beneittu protettore. Amparu sias de ogni dolente inue vivet s'odiu pone amore. A chie est tribagliende onestamente. Ricumpenses continu su suore e sentinella li restes presente. Comente da su coro ti an pregadu. Faghe dognunu chi vivat cuntentu e tenzat dogni bene in possidenzia. Populu, presidente e comitadu. Sa festa rinnovet pro annos chentu. Restade in paghe in bona permanenzia.